Lord. Hallelujah. Haina hai siap kaham zora kaham. Tini waseng belai keno. Kabang ke kaitur prangnam musong zakmane aborong no sung prangai mannai yasagai mannai. Hallelujah. Kaklayo belai keno excited na te tong thok zak na tini bo kaitoni kokni bagai. Hallelujah. Praise the Lord. Kaito kaham tini khairokma hamsakma paiflaya. Hallelujah. Jeng ereng boroklia. Kaitor belai special se. Hallelujah. Kaitor sono sengsar ba sekagai. Bini nukung ni borok khlai belai alai dakhe sengno bless khlai ke hamari khlai ke. Hallelujah. Apuni bagai sini bukuk ti tamu kebang ongkorna nangai tabo kaitor no hambai manise. Hallelujah. Sengzo to no sengsar bai atamnai engage sengjak hakaba o sengsar tongbo seng. Hallelujah. Piaba seng o sengsari borok haili atabuk sengsarano tongo piaba kaitoni mung kusukni bagise kaitoni mung love sakna bagise sini samung sini lifestyle sini bebak sabni mung kusukni bagai kaitoni mung kusukni bagai sengna nangnai. Hallelujah. So tangi hinmale jeng o sengsani lia jeng kaitoni nokuni borok se o sengsar tongo tamni bagai kaitoni mung no kusuk klanya bagai kaitoni mung no sengsasa klanya bagai chini bising tei kaitoni mung su kusuk kholop jakthang aboni bagai se seng o sengsaro. Hallelujah. Aboni bagai seng phelayo sengsar bai tei chini lifestyle seng sengsaron tongo aban sengsani borok bai chini lifestyle phelayo klaisa kok bai ke jisunu yasak jak bai jisunu yasak jakya abo bai chini phelai mung tongo. Hallelujah. Fadinga ke ozora kaham man khaba kaitoro haina hai seng kaitono kaplai ke sini kuk kothar bai ke sini yak kotharno trisawai seng kaitono hambai re layan. Thank you Lord for your love and grace. Tini bo nung zora kaham sep kaham ro phiuka oboni ni mung kusukni bagai si Lord. Bebag nin thani submit khlayo nung khibia nung yakaria Lord. Thank you so much ozora kahami bagai. Thank you Holy Spirit for your presence in Jesus name. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Fadinga tini ni topic bela interest na thangi tongo. Tangi hinmale sengsani Satokjakma rongno takiridi. Swngchar nono Satokke, Swngchar nono kutukke, Swngchar nono naslerke, Swngchar nono mungsasakhonke ta kiridi. Tangi hinmale seng Swngcharni liya. Thangnai ragobo sranglaike haipon teisho muito khlailayana. Tebi kutukke bujilayana. Hallelujah. Tangi hinmale gobang borok Swngcharni circumstances, Swngcharni tongkhor rokni bagui kaitor bai haksalongo, Kiri jago, lasi jago, te aboni bagui Swngchar bai godala thangtiniwo kaitor bai chalai thangbayo. Faidi Swngchar nono nangka satogui phan tongra siteng belai tek to phan rui tongra siteng obono seng clear anglayana seng sabo Jisu Kristo. Hallelujah. Hake sini position bahai jeng bahai ke tongna nanglai obo hai jorabo obrong tui seng srai srai nani nango. Hallelujah. Hake sini takhokte bukuk song thaniwo share khaire layana seng borok bahai no bujitheng. Hallelujah. Tini problem phaipruno gobang ma borokni tomung nukjago soi tamnai mangpli soi borokni life bahai sijagi thango. So aboni bagino faidi ozora kahamo seng obono clear anglayana. Tomono Swngchar nono satogui tonghuke. Swngchar ne ayangti nung tomono pojangi tongka tek tomani tongka belai kheno sundro masawi tongka nanghuke. Faidi aroni yoknani lama chini lifestyle bahayeng thai abono seng tini clear ke saiman layana. Hallelujah. Noro excited nable tong thokjak mangda tomono tong thokjak ke ang tong thokjak se ang tini tiar kaitoni kokno kuplung ke sunani bagui sumui nanani bagui kotok ni mala hake kanai nanani bagui tomono chini bisongo goshinai hakeba yes ang bo tongo ni tongo hongake norok just comment section open type khlai rohdi hake norok na excitement no nogoi ang bahai no belai khasranglai. Hallelujah. Tanglo chungno khong kaisa se nung tong thokjago mane aba ani phasingti ba tong thong nukjak na nangnai. Hallelujah. Ang tong thogoi tong mane nung mo tong thong nangnai because bwsakni tomuno bokrok tong thokjago mane yak yakung bebang tong thokjago tomono bwkha tong thokjago mane yak yakung bebang tong thokjago. Hallelujah. Tomono bukur satisfaction mane tongke a bebak no tong thogo. So sungka kaisa body tong thogo mane aba tong thong kaisang nangnai. Okay. Tomono kapjang nai mane aba eglogin kapjang nang kablai nangnai obong khan nukhong. Okay.
so aboni bagay no norok tong thokjak nung namle ang norok no sungam mo sungpiru hallelujah saimi norok busuk jora tong thok ang belai tong thogo tangai okay asuk haksal sung baksaba poneo tongi nai tongo baksaba tamnai Bangalore tongi nai tongo baksaba out of state baksa Tripura ni no kabangma district ni hoite kami ni hoite nai tongo but khoroksa sung waisapon malai laya ko abahai bo tongo haipon kai to sung thansangi man laikya kathai man laikya nokhung kaisani mari chini bising to nukjaka so oboni sebra tong thokmung oboni sebra khaksangmung okay angle teima tongya ma tongo okay sini kabangma samung sung khaile ba sakri khaini sakri thango ang business khaine business thango okay te kubun samung rogo bang engage tongo okay aro ani satisfaction amahai asakre kaitoni kogo norok bai jefuru malayo haikaba kaitoni kogni bagi sing jefuru asuklai obongkha real tong thokmung okay sung 24 घन्टा वो संसारनि गोबां सामुं खालायनाय फियाबा गोबां कुक जरा ते तंग थकमुं अब काइतरनो ओंना नांनाय सिनि टाइम स्पेन हायका चिनि जरा रमानि काइतरमां सिनि गोबां ओंना नांनाय हालेलुया जेफोरफोर सामुं दङ आफोरबो काइसानो फर्स्ट प्रायोरिटी फर्स्ट पोजिशन तन्नि अब काइतनो तन्नि आमेन हालेलुया फाइदिं के जों एलाम्बा खुलुममा फासिं थांलायानो संसार तमनो ननो सिकिरि दङ हुंके संसारनि आरनि नोंथांमोन सुंदर मासाय दङ आ सुंदर मुंनो मानै दङ हुंके साइमानदि काइतो काहाम बिनि खायरकमा हामजाकमा पाइफ्लाया चिनि बागै बेबाकनो एरेन्ज खालायजाक ते अलरेडी रिसीव खालायजाक मेबी बुजि सुगै माइया फानङै दंखाना मुंसासुक जागा फानो अर आसके बुजि सुगियाखौ बा आर किसिजा कसाय दङ आबनि बागै फानो तंग थगै माइयाङै दंना सो आबनि बागै फाइदि जोंतिनि सराय ओंलायानो हालेलुया आं कयनो हायनो हाय नरनि ताखक बुखरनो शेयार खालायदि बरक बाहिनो अक थां कगनो बुजि मानथों आमेन आगे फादि जहन सोंथां लायानो जहन 15 verse 18 जहन 15 नि 18 ताम सैजाक दं हालेलुया नरनि गाना तंनो बाइबल तंखौ पढिदि आं बो खलगै दंगो जहन 15 verse 18 जहन 15 verse 18 Kotoma kaham Zohon 15 verse 18. Hallelujah. If the world hates you, tomuno sungsa nono naslerke. Tomuno sungsa nono kolke. Tomuno sungsa nono hamyasake. Okay? Remember that it hates me first and so. Abo nini thaniwo kelaya. Abo Jesus Christ ni thaniwo se kelayo puila. An naslemung nini pasingo sokpaya. Nini bisungo tongnai jisuni buskango jisuni thaneoso puila sokpayo abo ani kogya elambago srai seijak John 15 ni 18 18 tam seijak tong if the world hates you sengsar tomung nono naslerke sengsani borok tomung nono hamya sake sengsani borok tomung nini bagai warai khurke tomung no mungsasuk nini bagai hamya sabui tongke saimandi a hamya rok a tektorok a kebangma wansung sitrani ni bagai je songui ton marok a bebok no puila Jesus Christo baise puila ma malai granai malik baise puila kokma salanye bo abuni yagulos nini thanibo so clear ngdi nung ang ereng boroglia haino tamna seleng ngai o sengsar klai tongnai aba helia Jesus Christo tui seng kaitoni nukuni borok jeng tabo hain magnanglia malai genang seseng tabuk agi se or nogo buksa tongmani bagai o bukha o kaitoni nog buksang mani bagai te kubun rok fail osta la theri singno tamnai sokoromro o sikriwo but tabugle o busakni malik Jesus Christo seba jese phanangke puila bobai se kongma salane bobai se face ma klainai sabuni bagai nang relax ngdi tong thokdi nang angkha Jesus Christo wo belai kaplai se chini malik Jesus Christo se tomuno khoraksasang naslerke puila Jesus baise bokokma sarainai khoraksasang din bagai hamya sawke puila Jesus baise kokma sarani bo hallelujah so khas rangdi kha tong thokdi an nasler mung a gabangma sarai mung roktai nini phasingo kaplai ngthai manliya because kaplai Jesus nini ani bisingo kaplai ngi tongmani bagai amen nor bujiwin tongnable hallelujah kalai kukheno kaitor sangno tini phurangai tongo hallelujah so khas rangdi kha tong thokdi khonju kkrk khnadi
제프로 콘저그 그렇게 크나오 제프로 성 야사고 제프로 크나망 성 똥고 앞으로 보이도 성 인프롭 온고 보이도 데벨롭 온고 앞으로 까이도로 성 테이브 각상의 똥턱의 까이도니 blessings 비신고 까이도니 샤클로모 성 랭라오이 레스 클라이똥이 마노 에멘 하게 성 땀노카 तमनो संसार नन नास्लेर के अब नन नास्लेर मन क्लाया पुला जिशु बसी फेस मांगुबो जिशु बसी ककमा सलायो मालिक तंगो निलार के तंगे रिलैक्स संगदि चिनि मालिक जिशु ख्रिस्ट तंगो आज नास्लेर मंगा हामिया गोबां मा पुला जिशु बसी फेस मा क्लायनाय आबोनि यागुलोसे ओके नि थानिबो सुल साइमानि जिशु ख्रिस्ट जोंनो आबाहाय हामिया रकनो रोंनानि बागै काइतोनि नखुनि बरक संनो क्लाया हागे आसो कथार काहाम क्लाया Hallelujah. Aham yarak chini pasingo keplai ngai manya. Amen. Hallelujah. So pading geseng tebo elambak nailene tebo serai nglai jani bagi. Matthew 11 verse 28, 29, 30. Matthew 11 28 ni simi. Hallelujah. Matthew 11 28 ni simi. Tam sejak tong ozaga maybe kabang borong ni bagay common verse ang iba mo oro belai keno muito narak jak nai jat elambag nkok tei kamu borok awno muito bunarago tam ni sejak tong oro come to me hini sao ani thani phaidi all of you who are weary and carry heavy burden and I will give you rest ni sao hallelujah nung tomung no poza ang jagay tongo nung tomung no sikiri jagay tongo hilig jagay tongo sundro masay tongo hungke srai angdi okay tamo srai nono lenglama rana ni bagay nini poza no norui soi lenglamong no rana ni bagay hallelujah a lenglamong no rana ni bagay tamni sawi tong Jisu Kristo baithang phaidi ani thani ni saw hallelujah I will give you rest ang nono lengla rowana ang nono kaksang marowana hallelujah besok zora srai kok omorong no sudu buzi manya hengkangke taile taitam khlaisinana asuk srai kok nung poza hilik jagi tongo nung sungsaro satok mongbai ke leng prawi tongkha pusugya bai kabang ma poza bai ke nung belai ken tek to mani tongkha tomung no tek to no mani tongo nung osungsaro hengke Jisu Kristo no welcome khlai tongo phaidi khni phaidi ya preshewi lengla mung Jisu Kristo tongo atek to ne yak ni yogi lengla na ni Jisu Kristo tongo kaksang mung Jisu Kristo tongo hallelujah praise the Lord so khasrang di khatong thokdi kaitor belai ke kaham abuni bagino Jisu Kristo ti singna tam khlai tong welcome khlai tongo nung language tong ka ba phaide nung poza se hilik jagi tong phaide sangsa ni poza rozumang leng prai tong kha gadana banya nai tong ka phaide welcome khlai tongo just yapri shei simi se phaina ni ble haike sa akhak sang tong thomung a lengla mung no receive khlai manai ble hallelujah praise the Lord tam bahai ke yapri sanai kabang borong thani question phaimano yes ang bo lengla na musungkha ang ba apoza ni yak ni yok na musungkha yes tomun nang oba haike ni bkhawo kok sawi tong te musungui tong hungkangke lama belai klaisa se Romans chapter 10 verse 9 teno soyak tongo Jisu Kristo no bkhabai ke poito khlai dini so bono kuthini muthangai ti sajak na hini poito khlai di bono nini thei nini sumsok no bini thei kathar bai ko so sawi na poito khlai di bini bisingti nini hamya hamre rajaka poito khlai di bini bisingti no sumsok krikha kahamungkha poito khlai di te bkhabai ke poito khlai bokungbai sasidi Jisu nangani subrai o Jisu nangani bugra nangani subrai tamungkha automatic nang kaitoni nokhungo sokpaikya tai mothangjak mung nini engkha ani ko gyabo Romans chapter 10 verse 9 teno sujak tongo amen hallelujah so phaidi anukhungo Jisu Kristo no yasak phaidi tangmela Jisu Kristo simise kaksang mung tongo lengla mung tongo nung language tongo sengsaro nung belai ke tek to semani tongo sengsaro kaksang ma krengi hopeless khatung ma krengi sin nung botok ngi tongo sengsaro hongke tei tamni le nung as sengsar no mang no kebagai motom sui tong na musung khaba
baithang Jesu Christus no welcome khlaitong mole khaksangma rwnani bagwi lenglama rwnani bagwi hallelujah praise the Lord khaklayo bujiwi tongnani rok oh hallelujah praise the Lord kaito kaham bini khairokma hamjakma paiflaya amen hallelujah fighting ga geseng aba haikeno John 16 33 yes John 16 verse 33 John 16 verse 33 utam sujak tong pharising nailen John 16 verse 33 hallelujah ang poriwan krani I have told you all this so that you may have peace in me so here on earth you will have many trials and sorrows but take heart because I have overcome the world Swngchar srapsani bagi phaimase as a nograi as a guest tomunu molbrum ni bagi phayong ke thigila khamble srapsani bagi phayo abun bagi job sakni yakari ma kalang ble seng ba busak diba pholasble busak ba habaise sanam jago a hawase ke phola dai reban bagi tini kathangble okay tini kobang borok kirijak layo obbusak no theinani virus da hablang no tamung no hnai phian nang saide man nang bai thangse virus nang bai thangse tamnai ni busak se kaisa virus ha kaisa bacteria da hnai tomung no borok kthei thangka mane borok theikyang ke sengtam no salsa so toni manya sogui manamui thango means tamo obbusak se kaisa virus obbusak kaisa virus sogui thanai no se kaitor phu ke bini langma roi tini seng kathang motom khorongni mosangi tongo hallelujah haibon tini kema bor kirijak layo theinani akona tei abono ase kiro hongkang ke ba Jesu Christo se langma tongo phaisi dite Jesu Christo wo theinani kirijak phu obbusak no theinani kirijago phola je Jesu Christo no receive khlaiake theimungo thangnai abono ke saime koduba tomuno saime ke saiman sidi busak ba jotno maya kanai phiaba sini soi nangmani tamo phola mo thangjaknani se amo thangjak mung borotong abo Jesu Christo tongo elambaga sarai sijak angse lama angse kubui angse langma hni sau ake tabu nang kubuyo so sok pailia soi lama se him pailia soi mo thangjak mung so phailia hangang ke ba belaiken bipot ngi tonge dibani langma aboni bagin tamo here on earth you will have many trials and sorrows zapzak mung ke bang ma hamya am sok paini sariwo bang ma ke hamzak ba ni ke bang ma tamai ai toro phaya rok bo bai ke appreciate khlainam musung jago pheba saimandi nono Jesu Christo o Swngchar bai sakagi tu phaikya ari khlai rekha nono nung Swngchar nilia nung ani no khungni se ani borok se hake duita party kun ne thansa ngi je manba ngi manya a Swngchar aba Swngchar ni tongbai krongjak tabu nung Jesu ni o sok paikya hake abo pura horbai salangi thangka obo tai kathai malia kathai se maya hangke bahiklo Swngchar nono hamjak nai ba hake nung kheba bahike expect khlai tongje Swngchar ni borok ana hamjak thang hnai kaitor se nono hamjago Swngchar ni borok nono hamjagya tangi himala Jesu Christo nono Swngchar ni sakagi tu phaikya nung Swngchar ni borok lia chukna hani borok se elengbago aboni bagain sao you are the citizens of heaven ni sao tomung nung mungsa se wan sukna musungke wan suk di chukna hano tuise tomung nung mungsa se no tui tongthona musungke chukna hawo nini langma bijam nini mung suijaka aboni bagi se tongthok di hallelujah so khas rangdi kha tongthok di amen hallelujah borok nono hamjak thang te borok aroni ning pura comfort mannai expecta khlai di borok nono butok khlainai borok nono satoknai borok nono kwbangma hamya sanai musunai sarai mungkok sanai tangi himale nung bai thalia ning kha chuknani borok Swngchar ni borok common Swngchar ni borok tongplaini chuknani borok thelai bla aboni sai srai
응디 보자가 어까이토니 거고 할렐루야 성숙나 하니시바 바이탕 지수 크리스토스는 스가기토 파이케바 할렐루야 성타복 지수 크리스토니 노코니 보럭세 암방에 어로때보 시작동 돌아오나이디 Take heart nisa because I have overcome the world ang osungsan의 메센카 할렐루야 땀똥 터몽 따부신 타니 osung사로 똥고 하프는 메센자 거승살 성 지수 크리스토니 노코니 보럭 응이시 따부 osung사로 똥고 비니 뭉쿠숙노 럽나니 바가이테 비니 뭉 지니 비싱리 승사 상등 아부니 바가시 성 osung사로 똥고 피해복 구부이 요땀 홈말에 제드는 지수 크리스토 크로스 칸타 부자카 데 그트녀 메세니 그 당리 바사카 앞으로는 승사를 메세니 르자카 승사 따모 따보 깨센치 그 플라이 샤보 지수스 승사는 메세니로 그 따보 그 플라이 샤보 그 플라이가 지수 크리스토 한게 능 따보 그 플라이 보더로도 동나이 나아 메센작 보더로 웨이스닌 타니워 게브 포스 클라야도 할렐루야 어르제 나이 동나이로 박사 사자기야다 응이 동ang 사이메냐 Kokri, buzi manya saza yang kita mengklayan entong ba. Just nilar ke, neng kuat klari mano, tamu no yes ang buzi na musong ka konjol ka kerja kanadi. Kaitor sungno joto no hamzago. Hallelujah. Tabu osungsa ni joto borong tani mo opportunity. Yesus Kristo ni wo himpainya ni mana lama. Baitang Yesus Kristo sa lama ba, bini wo himpainya ni. Baitang Yesus Kristo sa kubui ba, aku buyo painya ni. 바이탕 지수 크리스토스 랑마바 알랑마 야프리 셰파이다니 할렐루야 따봉 능 부지카 지수 크리스토스 니니 바기 샤보 테이 보탐니 바기 파이야 테이 샤보 너를 까수 있다나 봐 능니지보 너무너 부지케 테이 그 사이통이야 야프리 셰나이 할렐루야 틴 그뭐 버럭 살아요 아니 아마 특이했던 이게 뭐 하위 내엔다이 크리스찬로 아니 바보 특이했던 그니서 성어 성사를 줬던 사시용 파요 능세 Yes, buziu hingga neng yapri siapa ini? Jisu na banyak kasuka bini borok no. Ote koroksa ni nasing laite. Abisungun tomu Jisu Kristo paike. Neng yes yasak zaga Jisu Kristo no hingke. Neng kari kelang zaga tiba. Nini lang ma sure sekri kana tamung no. Neng saide man ba kana tamung nai. Neng zatini horot hui kana de ketangba da basana basa neng saide man ba. Maya. Langmani authority ni yago diba. Tini borok proudly kok salayo. Ang maya mungsa kere. Nin langmana mutangi punungdi. Thiyake tongi punungdi nang. Tomun nang aseng na mano pan ganang hengke. Kere borok ni taniyo pan. Borok manya. Borok jesok pun siyo hindi. Abo kaito ni simawo. Atam na hadul isik pa nang yabo. So nang saksa na siyo ta hindi. Okay. Tang himal nang kaito ni mokolo 0. Bad nang jepro sana Yesus Kristo toy ang ganang se kahamse ang klaimano arakele pantongo katani pan arak nagzago ang baitang ang hunpuro kere Yesus nini jari ang kaham Yesus nini jari ang kaham Yesus nini jari ang ketar arakhe pantongo arakhe sengsasa tongo bad nini panmo nini mungo ya ang hmazag kere ang kaitor simis hni mano borok munisho ang hanani kebni pan kere khomota kere Tomun huni tongo te tam klain tongba. Go nini pan banyan tani. But as a hanai bo bos haimano bos hazat thinai bini limited. Haipan borok saiki tam klain sateng. But kubui reality obuno. Sini tani pan kari. Tomun pan tonga seng thia tong malai kamble. Maya reason tamba because seng belai keno limited. Awon bagina limited ta tong sidi asugya tolata tong sidi keplai pasingo paisidi Yesus sungsara mesane reka Yesus ni pasingo pai keplai eng paisidi ni singno lamar kable haleluya kai tersuna hamzago amon bangin lama slamir kable obo ke cheng diman khlaimani diba borok munisi obo reli ongkhol lai lama bodo khlai diman khlaimani debo kai to Yesus Kristo rohode lama hisabe hne no baithang kaitor sep khlai remani baithang kaitor lama snami remani baithang kaitor lama snami remani bagino haleluya tini seng Yesus Kristo te kathar kaham ngai mano abon bagino sarai engsidi sengsar ba nono nasle sinanyo kotok sinanyo tanglen neng Yesus Kristo ni yasak mani bai sengsar bai kagei Yesus Kristo sok pakyaba bobo nono kena eng sinanyo bobo nono hamya sengsara hensinanyo kabang mas hasinanyo
So relax di. Relax di. Abo no tension tang di. Abo nini lenden kre. Bonini bokrok padri manai, bonini yaktuk sasui manai, bonono kebang matek toranai. But nini porano botai tangi mandia, aro tanginya ni bini komota kre. Tamana nini soi je kai tormani langma ap fola, auta kai tuni ro sok pai kya. Hallelujah. Praise the Lord. Soitani bukhogo kri kata bu abo kai tuni nukhongo se. So aboni bagino te neng ta wana siri ta kiri siri Swngcharni Satokjakma Swngcharni kabangma tekto buinono musuma khukti musuma kabangma hamya kok sama aratai neng tension tang siri because sengkai tem nukong sokpa kya Yesu Christ riseng keplaing ka baiteng Yesu Christ Swngcharni mesane ka ba teng tabu keplai botol ba phadi sin tong thok juda nglayana amen kayo kaham mini khapma hamzakma by fly. Padige Romans chapter 5 tam sijak tong pharina lenseng Romans chapter 5 verse 1. Romans chapter 5 verse 1. Hallelujah. Therefore, since we have been made right in God's sight by faith, kaituri mokolo seng bahike right hunjaka kaham hunjaka male by faith Jisu Kristo no seng poito khlaimani te Jisu Kristo no subrai hini gosimani by seng tabu kaituri mokolo sabo right nisa we have been made right in God's sight nisa yes kaituri mokolo seng right engkha tabu kaham engkha we have peace with God because of what Jesus our Lord has done for us. Jisu Kristo sini bagai kaham khlaimani bai tabuk tamung khan mala seng akhak sangma kaitoro seng mankha am bagai ang bar waire wai tabuk basanai samang tongnai borok munisho seng kaham tini stangai hniman male Jisu Kristo no jefro yasak jak Jisu Kristo jefro bkhabai poito khlayo jefro Jisu Kristo ni thaniwo seng asawo te bonasini langmani malik khlayo afro simino borok munisho ang kaham khaksangjak tongthokjak alai dehni gosimano naidi Swngcharni borok kebafar abake gosui manya tanghimale Jisu Kristo gosi mane sokpaijak rok poito khlaina rok malik hni gosinanak simise anggenang kaham kethar hni gosimano abon bangi Swngchar borok khna tokjak yabono bahake nung saksana kethar hni gosiman mias nunga tomung sitra tongma nung brandano in Christ everything is possible. Berai prostitute besha tongnai holong khitari bethar jakna nai tongma jagawo sabo save khlaikya Jisu Kristo tamhuni declare khlaikya women go sin no more thangsidi sumsok tak khlaipisidi nini sumsok nakar jaka oh hallelujah Swngcharni borok abahake kun dino allow the khlaino sadi expect the khlainung sadi nung borok bethar jak nung o Swngcharo nung nakar jak hanai sada sajak no nung tomung sitra tongjak nung kahamung na musungui tongo tai hamyana khlaya ka tongna musungo haipana no allow khada khlaino sadi khlaya tomono borok bethar jak nung phasi rjak nai tomono mungsasuk nung hamya khlaijak ngke aboni manthai majra nung mannai phiaba Jisu Kristo simise abahai nakar jak mung tongo prostitute buri besha tongnai haipano se Jisu Kristo itam sajaka thangsi dengkha buri ma ta khlaipi sidia sayono nung nakar jakha okay o nakar mung abo kaitoro simise tongo aboni bagini borok hamjago honlaipana a hamjak mungtamo limited condition gonang abo angnona hamjak khaba nungana hamjak fisidi okay tini kwbangma abake expect khailayo ba angnona sing maya khlayo bahake nungana hamjakya abake borok salayo condition ayo hamjak ngai to tangi repeat manam musukba unconditional lady. Kai sin hani mungsa pon sanya. Bini je unconditional hamzak mungbai sing hamzak ka. Hallelujah.
Praise the Lord. Kuno sanya blessing thani o kuno condition dia bo unconditionally bosuna hamzaka. Aga a hamzak mo yes ni yang ya pri siapa ka sangka. O kaitor nini hamzak mong hisabe nang rohormani Jisu Kristo no ang yasaka ang mono subrai hini goshika. Hambai afa nang ani bagai nini hamzak mong no ani thani rohormani bagai. Abo te ke boya Jisu Kristo se hini nang jefro goshinai. Hallelujah. Afron nang sakpa kya. Kun condition kare. Kaitor hamzak nang bebak ne arrange klair ba kya. Samung pairi ba kya bebak. Tau borok ya pri shana simise. Aro sodo se ya pri hilek jagai tong layo. Aro sodo se borok saksang na kebeng lai tong layo. Taitam klaina ni tong. Kebeng jagai tong sidi. Shiu saiman ka keplai hini ke ba. Ya pri shei phai sidi. Hallelujah. Abon bagino sing kaham kaitor ni mokolo. Sabuni jare. Jisu Kristo ni jare. We have peace with God. Kaksangma Jisu kaitoro tabok sabuni jare. What Christ our Lord has done for us nisau. Because of what Christ has done for us nisau. Jisu Kristo kok namani bagai. Jisu Kristo nini bagai boli rezakmani bagai. Jisu Kristo nini bagai khukti musu zakmani bagai. Jisu Kristo nini bagai osta rezakmani bagai. Jisu Kristo nini bagai kanta buzakmani bagai. Jisu Kristo nini bagai belai sasti rezakmani bagai. Thimani bagai tini kaitoni mokolo kaksang mono sengmanka tong tok mono sengmanka mothang jak mono sengmanka. Hallelujah. Asuk omorogno saiman mani yagulo sudose nang tong thogi manya kaksangi manya hunkele te sengsara abahai lama kerekha kaksang nani tong thok nani. Hallelujah. Omorogno bujiwi sudu nang kaksangi manliya hunke te abahai mongsa lama kerekha sengsara nang kaksangi manani bagai. Kaksang mong borok tong male Jisu Kristo je chini bagai samung kaham klaikya chini bagai je bolir zaka bothar zaka abo bai sing katharangka kahamangka abai kaitor sing kaksang manka aboro je gosi phainero borok simino kaksangi tong thogui tongui mansinai. Because of our faith ni sao ta poito se depend klayo nang poito khlaina nangnai oje ngai thangma rokno oje kaitor ni bagai lama khlaira ma rokno. Yes, obon ani bagai lama hne nang poito khlai ya prishana nangnai. Tabo nang ani se hinya I hne gos gosi hankele bahake nang ya prisha painai bahake nang khaksa mungno ya sagai mansinai. Christ has brought us into this place of undeserved privilege where we now stand. So, je tomungo sengkelai laijak sitera on sungma hamya tomung hamya thimung position tongmani a position ni Jisu Kristo no poito klaimani bai mothangjak mung position no langma bijabo mung suijak kaito ni nukuni borok obo sengmanani juggo tongmani ya phiaba kaito lama klaimani bagai tini seng juggo engkha aboni yaglo sudo tongthogoi manli hangke tei lama kerikha. Hallelujah. Romans chapter 5 verse 2 porinedi busuk serai. Christ has bought us ni sao sungno sopreoi tam khlaikya akaham position ya phare khani sao. Hallelujah. This place of undeserved privilege where we now stand ni sao je jaga sengtak basajak je jaga sengtini sokpaijak Jisu Kristo toi obot jeng manani juggo tongmani ya oba sekelai sakesini langma sokpanya tongmani ya but kaitor lama khlai asuk kelai sakere mani bagisi sengtini yasagui mano receive khlai mano but kebangma borok obono reject khlaio respect riya ang sanai Jisu Kristo phaisidi kaitor nukhungo phai lengla phaisidi haina nangnuya buzia oi lama ta korosidi buzia khongkeba te kisa jorana sidi te kisa jorana khnadi buzidi tobo keplayo asuk phaisidi tobo keplayo roko phaisidi lengla phaisidi hamari no receive phaisidi yasak sidi. Hallelujah. Praise the Lord. We confidently and joyfully look forward to sharing God's glory. Kaitoni asung sasa abono share khlainyani bagai sing haikaba akaitoni mungno sung sasa khlainyani bagai te kaitor sung sasa tongmani ba sungbo sung sasa engnani bagai aboni bagai se tong thoksidi confidently sasidi ni bukogo ang
mothangjaknai bagai joggo tongmani ya Jisu Kristo te ang mothangjaka sasidi ang theimungo suklaijak tongmani Jisu Kristo te ang kethango sokpaikya ang belanya basijak se tongmani Jisu Kristo te ang belai kaham better excellent position sokpaikya sasidi ni bukukbai hallelujah tangi hinmale kaitor sungsa saba tabuk bini bisingte nung bahaino osungsa ni sati ingka nung tabuk sungi manka nini bisingte tabuk kebang borok pohor man sinai a pohor borok ya peri siapa sinai borok motangjak sinai hallelujah tabuk nung se sati thijak bahke buino te phunuk nai abun bagin phaidi kaitor sung sati inglayane o sati te khorok sung thani tunire layane bobo lama himi phaitini bu suba so man siting amen hallelujah khakle yang buziri mani tong na norong no. We can rejoice too when we run into problems and trials, for we know that they help us develop endurance in itself. Okay, kok brogo tamsa Romans 5 ni 3 wo. Kok brogo lain do Romans 5:3. Romans chapter 5 verse 3. Romans chapter 5 verse 3. Romans chapter 5 verse 3. Tekto rujak furupano jeng tong thoglayo tamni hinke jeng sawimano tekto rujak mabai jeng kha kolok ongo. Hallelujah. Jefro nung borok bai nasler jago ke khoroksa bai hamya sajago saiman sidin nung Jisu Kristo ni borok ongkha. Hallelujah. Jisu Kristo kaham seble bini kuno saya to de tongba azorani je judge tam sakaba ang bini thani mungsa pano saya nogya kroso bujagnani moton botharjagnani moton abai mungsa bo samong khlayaku bini kuno saya kre aba angda saba Bible khulung nai di azorani judge declare khable Jisu ni saya kre bipring sapana saya kre bono botharnani moton kroso kanda bunani moton abahai mungsa saya klayako bo hanei tamo azorani judge pila tam klayka declare kha hage khorok chasuk tomono Jisu tlangai kroso kanda buyo hungkangke a mazrat jati bini sakata sokpai siteng tam klayke bo lokubus kang yak sui tamni saka tomung o borong norok buthari tomono mungsa sung mazra phayongke a mazra ani sakata klaisiteng angle bono mungsa saya nugya bini thani mungsa saya krei aboni bagai ang yaksu norok ni buskango norok tomuno bono mungsa sa klaike a mazra ani sakata klai phisiteng hnei bo loku buskango yaksuka hagetam nukha Jisu ni saya krei haipono soro sopre jaka bode bujaka a bujakma bin bahan kare kakha bekerna nukjaka thide kesarka kroso kanda bode bujaka hallelujah to thikya yes thikya tangai kaham haipono bo a bebak sasti no nini ani bagai rujuinaka or srangjaknai tamo jefruk kaham position sokpayo lokorok naslenani sengo lokorok ari ngi basao loko bolten ang sungsani kokno sawi tongo Jisu Kristo no tabukpon receive klayako haikaba kaitono kubui hini saimanyako ang abahai rongni kokno sawi tongo hallelujah nono tomono khorokse bu togo hungkangke tong thogdi abo confirmation se nung Jisu Kristo ni borok angmani tomono khorokse nono thu hone khakti musu hungke saiman si dabo confirmation ramani se nung soy kaito nokuni borok angkha hanai hallelujah tomono khorokse borok ni ninge aringi basa hungke nung saiman si di nung soy kaito ni nokuni borok angkha aboni bagani bonni ninge aringi basa obo confirmation se sungsaro satok pitok khlaijakmani obo confirmation se je nang kaito ni nokuni borok angkha Jisu Kristo phai nang kaplai angphaikya confirmation se obo hallelujah srai ingdi amen hallelujah norok bujin tongna ble receive khlai di amen nei hallelujah nang tomono borok bai nasle jagai tongo mungsasuk tamna hamia sajagai tongo hungkangke bengai jagai tongo hungke saimandi nang Jisu Kristo sokpaikya soi kathar position basa phaikya kaitoni nukhongo sokpaikya aboni bagai borok nono naslenani sengkha tamra sungsarle messenger siba keplai rongno nogoi borok ba
phan motok jak sinai ble aboni bagui no nung je keplai bodol sokpai kya abo confirmation se je pro khoroksa sung no naslero ba mungsa sa hamya saw hongke tong thok di azarawo bengai jakatos tong thok sidi musu jakatos tong thok sidi ke khoroksa ba hamya sajong tos tong thok sidi tang male jisu christo tong ning hamya sajago nasler jago musu jago mane no abo confirm kha je nung soi soi no jisu christo ni nukungo sokpai kya hallelujah Paul 제프로 지수 크리스도 그의 버럭부타로 부릉부릉 까이토는 수일내 럭너 깨판의 에겐승이 알아보니 깨판은 보나 하며 사나시 그리블라 지수 크리스도는 보이토 크라냐락너 폴 부탈 수까블레 비니 무봉 설 똥마니 드륵 부탈까 깨판은 하며 사나이 떨어똥 그의 깨판은 마즈라 베나이 떨어똥 그의 깨판은 비니 우클로 꼭 사나이 똥 그의 깨판은 보나 하며 사나이 떨어똥 그의 제프로 지수 크리스도 파이 지수 크리스도니 꽁로 사나니 생카 부자카 젤로섭 자카 텍토르 자카 사톡 자카 땅의 행만이 그렇게서 뭐 땅을 뭐 지수 크리스도 속박이야 그플라이어 파이야 아버는 방의 메신저 승사 나이만야 마 사토고 마 나슬레로 젤로마 소보 폴 아버님 방의 젤로마 하보 땅의 지수 크리스도 파이야 그플라이어 바사 파이야 그플라이 꽁로 사나니 생카 아버님 방의 젤로마 하보 nâng một tấm nó gieo mà hấp cái tổng thọc đi Jesus Christ này con nó sao nâng một tấm nó bùi bên nasle ra cái tổng thọc đi Jesus Christ này con nó sao tấm nó nasle ra cái tại hình mà lệ Jesus Christ phải cái sinh sản nó nasle này nhá sinh sản nó kế bên này nhá sinh sản nó hai mươi sáu này nhá 아버니 소위 부시 장래 때 말에 ang Jesus Christ phải cái ang lệ tabule saiman suka proman engka borok anak nasle sangka ang anika itu bahasa confirm sih Artai kun confusion na kare tong thok sidi ang kai ton nukni borong nongka confirm amen hallelujah kha khlayo ang bujurin tong manna khalok ma bai sing krak ang sugu ni chau ba khalok ni kai toro patient nang di awai tamo hallelujah krak singo krak ang ma bai sing khatung khajang ni chau hallelujah khalok di tebu krak ang di ayang 아 호노하나이 사나이럭니 꼭 딱하나디 니네 라만능 힘디 지슈는 아시기 힘디 피터 지슈는 아시기 힘까 또이 샤카테 힘까 피터 너버 또이바 너 나시까 또이 아팔 나시까 또이 끌럭카 파디 승사는 아시게 끌럭나니 찬스 동고 피터 와 또이는 나시까 야가라 데브라 나시까 끌럭카 지슈는 아시프로 또이 힘까 파디 승뭐 지슈는 아식 라야네 smoothly sin life no sung enjoy klai spend khai la kai to ni mung ni bagai kai to ni mung sung sasani bagai hallelujah so abuni bagai no focus to Jesus Jesus no focus klai gana gini tomuna a hono hanai sanai rok no khonjo kan ke disabung nai tei sung sara haina hai kosogoi klai thangani chance tongo amen hallelujah phajing ke asak tei kolok phasing thanglai gra kha khna rogo bo sung serang lai no baksa kai to te bo sunu pharangna musung jago Gabang Bible verse reke confused pa nang imano phaje oron clear ang layan sang amen padi kai to na hambai layan palke thank you Lord for your love and grace tini mo nang nini kok thai beka hamare khlai kya bless khlai kya hambai afa nang asake hamjak pani bagai afa o je live session night to na o je nukhung obo nini nukhung se nini busak se lo hambai nang sing thansak khlai nini kok no pharang mani bagai thank you Lord Jesus thank you Holy Spirit for your presence Thank you. The night on everyone sakang nin thui ke thana sar. Hallelujah. Patient. Te kaplai bodolo je sok pa kya abuji mung bong than nen kuplong klai re dilo. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Pading gang ke asang nung siteng jotona hambai kai ter sona hamjago tomono mung sasuk bemar tong ke iya arodi Jesus mumbai hamba jika alhamdulillah ali tomono kolom sari kotol dikhne Jesus Christ mai sau kotol dik ong khori ma thangnai bo poito khlai sadi keboni sahara nanya nang tabuk tai kebon nini bagi prayer khaiteng suriting nang ta asadi nini bukhok bai ke nang sadi Jesus Christ mai kolom kotol dik bisma sama kotol dik bangra sama kotol dik tumor kotol dik
pressure kutuldik diabetes kutuldik gobang ma je problem tongmani sadi kutuldik khnai nini bukhogo phan tongo nang tabu kaiton nukhungni borok ke khoroksan thani request rohna nangya ani thani bo request rohna nangya nang poito khlayo jisunu hamri mana henai engka sasa sasiri jisuni mungbai hamka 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 hnai sasiri jisuni kesabai hamsuka gerikha keplaise gosisidi nang phan gnangse nang erang borok liya hallelujah nang belai khena blessed person se kebuni thani nang ya ake yasku sungna nangya kholonna nangya ani bagai suri grasi de mukti khiklanya nangya nini bisungo jisu christ tongo sadik jisu christ mungbai hamsuka hnai ka hamse ni sadi gerikha ni sadi hallelujah problem no sadi kotolik angkhari ma thanai bo जों फान गोनांसै जों एरें बरक लिया जों यस हामियावन तंगमानि फियाबो जिसु ख्रिस्ट थि काहाम मंखा बेटार अंखा गप्लाय अंखा हामसा जाकंखा तंग थक दि आबुनि बागै जिनि काइतो काहाम बेनि खायरकमा हामजाकमा पाइफ्लाया हालेलुया हाके बेलाकेन हामबाय नरक जतनो तेबो नरक बाइबेलनि कगो कुपलंना मुसुंके फादि जिनि काइसे ग्रुप तंगो जारा अनलाइन नाय तंगनाय बरकनो ते आं काइसे ग्रुप सनामका दा Body of Christ. Jisuni besakani kaisa WhatsApp group ayang tising Bible study klayo. Musungu nung bahayna attend klayani. Kaitoro tebo tornani hingkangke confuse gre te khas sutrang ke nung bo add ang na musunga group ho ke kebo nono sotonya ang ba nung ta soton jagdi. Nung musungu bekhaw abahin sa ang ba musungu kaiton kok sirngan ke nung bo add ang phaimano. Ani WhatsApp number ke 9774 518979 9774518979 belaikan hambai kaitor sono belaike hamjabo getina asung siteng jotono